nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrabangĩirwo ambunge othe bũrũri-inĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, no thengia wa gũkorwo kĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Gĩthararĩte na mũthenya wa mbere, ambunge marenda ministry yaberekererie mbeca cia kũigana cia kĩgĩna kĩa NGCDF. Kwamba kuna pesa ya kutuleta hapa kwa 5-star hotel, ya kutupatia 5 course meals, na hakuna pesa ya kupeleka wanafunzi katika mashule yetu. Very simple, if there is money to bring us to this expensive hotel, then there should be money to take our kids back to the school. Tunasema no CDF, no meeting. We have sleepless nights. Our constituents are calling us each day and they are saying that they want to go to school. Now what are we supposed to do? Rĩrĩ thukuru irahingũrwo kiumia gĩkĩ, marauga aciari arĩa marehokete kĩgĩna kĩu gũcokia ciana ciao thukuru matiũĩ marore kũ, rĩrĩa aciari mamorotete nĩ kũmatirika. Hatuwezi tukaendelea kama viongozi kwamba tunajivinjari hapa wiki mbili tukikaa kwenye hoteli la kifahari hapa, ili hali watoto wetu wamebaki nyumbani. Kama serikali hawana pesa, watueleza kwamba hawana pesa ndio tuweze kueleza raia. No NCAF, no CDF, no meeting until we are told from treasury what is going on. Moretie minister wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u arekererie mbeca iria itigarĩte amu mamũkĩrĩte o ciringi mirioni 7 na ti njiganu gũkĩringithanio na mabataro marĩa me matũra. Metoa only 7 million, milioni 2 ya administration na milioni 5 ya basari. Milioni 5 ya basari haitoshi kabisa. Stress imekuwa kubwa, imekuwa kwa mbunge sasa ni matatizo. Wananchi wanaona kama sisi labda hatufai, hawajui kama pesa haijatolewa. They made a promise they will be giving out 2 billion every week. That is the promise they gave to us. So how else, unless and until we put this proper pressure, or they come and give us a concrete explanation as to why this CDF has not been released. Kĩgomano gĩkĩ kĩrabangĩtwo na muoroto wa gũthomithia mbunge ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge, ũrĩa kamĩtĩ ĩrutaga wĩra na itemi rĩa ambunge kamĩtĩ-inĩ icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.